O takhurok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Obo chini ha. Chini ha, chini ha. Twima twisa chini ha. Chini ha. Twima twisa chini ha. Chini ha, chini ha. Chini hano narwkna bagwi chwng kebono lachiya. Lachiya, lachiya. IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! IWFT long live! Long live, long live! Atisa long live! Long live, long live! Lord IPFT long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! INW long live! Long live, long live! TUKS long live! Long live, long live! TNA long live! Long live, long live! Long live, long live! INW long live! Long live, long live! TPB long live! Long live, long live! TUKS long live! Long live, long live! TUKS long live! Long live, long live! TNA long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! IWFT long live! Long live, long live! Nepal tino phaisa paijak, 23 August bisi brum brum je Tipraland statehood demand bai twi chwng lai thangnai salrogo centrally kaisa program khaio, Khumulwngo hai khe Agartala o. Phiyaba o pandemic ni jorao corona virus ni bagwi chwng taklai khe joto division o district level khlaiwi program khlai tongo. Chini IPFT ni je naharmung Tipraland o naharmung naharwino chini Tripura hasteni joto lukurok tinini salo Tipraland statehood demand day no tongthotok khlaiwi joto jagano palilai tongo. Tini chwng o jaga o Nepal tila o Koromsora division bai luajijak. O jaga chwng saimano tei swrapsani yago chwng o jaga joining program hai khe lamsokmung program bo tongo. Je kwbangma rajnoitik dol, BJP, CPM tei Congress yakarwi chini oro prai 200 ni upor family chwng bai tini join rwphainai. Program kwcharo chwng borokno chini IPFT o joining khlainai. Hingke sudu Koromsora, hingke bai Nepal tila o simiya sara Tripura o no tabuk IPFT ni je Tipraland ni demand, omo twi joto rajnoitik bodol ni no IPFT o join khlai tongo. Aboni karon kaisa no je chwng Tipraland sara tei kunu dabi bai, tei kunu sanmung bai chwng tei mwthangjakya, abo joto borokno saimano, aboni bagwino tini IPFT ni Tipraland demand no joto borok hamjagwi IPFT o joining khlai tongo.